Bonn apremidi e byenveni pour swiv sa bilten espesyal kot nou pou kontinyen met zot azour avek deroulman eleksyon. Parey zot konnen, eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal pe fer dan le 26 distrik lo Mahé, Praslin ek La Digue. Bann stasyon vote in ouver depi 7 er bomaten. Nou ava rapel ki sa eleksyon in konmanse depi Zedi dan bann stasyon spesyal e lo zil elwanye. An tou, i annan en pti pe plis ki 74 600 voter ki'n lo rezis pour vote, e sa i en pti pe plis ki 2000 dimoun an plis ki dernyen eleksyon an 2016. Voter pe swazir ant trwa kandida prezidansyel, kandida US, Prezidan sortan Danny Faure, Wavel Ramkalawan, LDS, e kandida One Seychelles, Alain St Ange. Zot pe osi vote pour swazir zot reprezantan parmi 75 kandida pour Lasanble Nasyonal ki pe debout dan sa eleksyon. Laplipar bann stasyon ti ouver 7 er bomaten e sipoze fermen tanto 7 er. E zisteman, pour demare, nou al dan distrik Anse Etoile kot Fatimi pour donn nou en kontrandi par Skype lo sa ki pe arive laba. Bonn apremidi. An se moman, i annan 2700 dimoun ki'n fini vote Anse Etoile. Zis pour fer ou rapel, Anse Etoile i pli gran distrik ek 4064 dimoun ki'n anrezistre lo son lalis voter. E sitiasyon isi, nou annan trwa fasilite ki bann dimoun i kapab vote, e parey zot kapab vwar, laliny i pa tro long, la, keksoz pe al ase vit, e nou pa'n ganny sans vwar zofisye elektoral sa distrik pour nou kapab ganny en interview avek li, e osi lo kote stasyon vote English River, kot lekol Independent, dan 20 er edmi, 1900 dimoun ti'n fini vote, e lo zot lalis, i annan 2900 ki'n anrezistre. E toulede distrik, zot pe demann bann dimoun pour desann, pour zot vin fer zot devwar e ki laliny i pa long. E nou tourn lo stasyon SBC Hermitage pour larestan nouvel avek Bill. Mersi, Fatimi. Zofisye ansarz stasyon vote La Digue in eksprim konsern akoz in ganny mwens papye vote ki lakantite dimoun ki annan lo rezis voter pour La Digue e Zil Pros. Dan apremidi, laliny ti'n redwir an kantite e ti annan anviron en trantenn dimoun pe espere pour vote. En keksoz mon'n remarke, letan ou ti dir mwan pour dir i annan 1500 papye vote, e pour Inner Island ek La Digue, zot annan zot 2046 dimoun ki'n anrezistre pour vote, petet akoz en pli pti gin papye. Wi, sa i en keksoz ki'n ganny kalkile par headquarters, sa bann dimoun headquarters. E mon pa konnen ki rezon, mon pe travay sa ki mon annan. Oke, si i arive ki en ka ki mon run out ballot paper, mon bezwen fer zot konnen in advance. Zot bezwen monte vin delivre sa, tou dimoun bezwen vote. Oke, sa i beyond my control, i them ki pe kontrol ballot paper, ki pe anvoy kot mwan, zot konnen pour dir lo la, si annan 2000 dimoun, i find en rezon donn mwan sa. So, I just work with it. Si mon pe run out of stock, I let them know. So, apre zot ava fer fason pour delivre ballot paper kot mwan. Ou'n rankontre okenn problenm pandan sa letan la ki nou'n kit ou apre nou retournen? Non, pa rankontre problenm. Parey bann vye dimoun, ou bezwen fer bann prosedir, ranpli bann affidavit, bann deklarasyon, e sa i time process. Ou konpran, bann dimoun ki vin asiste, ki vin asiste bann lezot dimoun, zot bezwen ranpli en form affidavit, konmkwa. Be apard sa, nou pa'n ganny okenn problenm, tou dimoun ki'n vini, in vote. Mon, bann dimoun, zot desann boner, vin desann, vin kas zot vot, akoz la i pe diminyen la. I pe diminyen. Kekfwa dimoun pe fer soley tonbe, akoz soley i so isi, soley, kekfwa zot pe fer soley tonbe. Me selman si ou ganny bann dimoun, zot kapab vini akoz pe mars, process pe mars ase vit. So, pa bokou letan dan laliny. Dan rezyon santral 1, Saint Louis, Bel Air e Mont Buxton, prosedir vote pe al byen e preski 24% ti'n fini konplete. Donk, lapel i reste pour bann dimoun desann e vin fer zot devwar sivik. Ti anviron 9 er 20 bomaten ki nou lekip i ariv kot stasyon vote Bel Air. Deza laliny deor ti apepre 50 dimoun. Dan sa distrik, 2315 dimoun i anrezistre pour vote. E dapre zofisye ansarz sa stasyon, Patrick Koposamy, keksoz in al ase byen. Letan nou'n ouver, nou ti annan en gran laliny ki nou ti annan apepre omwen en 250 a 300 dimoun. E pour le moman, dan stasyon la, nou'n fini vot 400 keksoz, 450 plis dimoun. E letan nou plis li avek sa 111 ki ti vote avan, nou'n fini vot 24 poursan population of voters Bel Air. E la parey ou war, laliny vreman kourt, e napa soley, dimoun i kapab, i sipoze petet, zot sipoze petet profite pour desann pour vin vote, akoz laliny pa long. Si nou get sa kote A to E, i vid, i annan zis kat dimoun, e letan nou gete isi ankor, nou annan apepre zis en dizenn dimoun dan laliny, e zot, si zot profite, zot desann pour vin vote, zot pou war zot pa pou reste bokou letan dan laliny, e by byen boner, zot kapab fini fer zot devwar. E de voter dan sa distrik Bel Air ki nou ti koz avek, i dir ki keksoz in al byen e pe al byen vit. Byen vitman laliny, akoz mon vin la, mon ti an 16yenm dimoun, la mon 17yenm dimoun ankor, mon ale vitman, apre mon pa travay ziska bomaten, mon ale asi normal. Tou keksoz mars normal. Se oke la pour le moman, mon ale normal, vitman tou. Sa ki pa ankor desann vote, vin vote. Vi ki mon'n ariv la, pa ni menm 15 minit, mon war mon'n fini kas tou mon vot. Mon war ki in mars ase vit. Sorti dan distrik Bel Air, nou al vwazen sa distrik, St Louis, kot la 2572 dimoun in anrezistre pour vote dan sa distrik. Dapre zofisye ansarz sa stasyon, Elvis Julie, i dir ki keksoz pe byen ale, me i pe demann bann zabitan St Louis pour desann e vin fer zot devwar sivik. St Louis, mon kapab dir ou, in al tre, tre byen. Depi bomaten, nou ti annan en bon pti grander crowd, me nou'n fini kas sa depi byen boner bomaten. Parey ou war la, pe vin par enn, par de, par kat, par trwa. Dimoun pa pe spend pli bokou letan ki en 5 minit, 10 minit dan laliny pe vote, pe ale. Nou pa oule dimoun i esper ziska tro tar, prezan ler in vini, nou ganny bann gran konzesyon, difikilte, fristrasyon. Mon pou ankouraz tou dimoun, si zot kapab, bann ki pa ankor desann pour vin vote, si zot kapab organiz zot, si zot kapab desann vit, o pli vit ki posib, ki nou a kapab fini sa process, akoz stasyon voter i ferm 7 er, e ler 7 er, 7 er, okenn dimoun ki an deor laliny pa pou kapab vote, amwen bann ki'n fini antre. So nou pa le sa sitiasyon, nou'n al byen, nou'n annan en bon lazournen, nou ekspekte ki bann dimoun a konpran, bann ki pa ankor desann, desann, vin fer zot drwa sivik. 8 er bomaten, St Louis, 220 dimoun ti'n fini vote. 9 er bomaten, touzour St Louis, 377 ti'n pase, e 10 er bomaten, ti apepre 882. Byen, byen eleksyon. Byen kontan pour arive. Nou pe egzers nou drwa. E ki mannyer? Satisfe. Andan tou keksoz in deroul byen. Moman granmaten la mon'n vini, mon war li ase vit, mon fek vini la, pa ni menm 5 minit mon'n fini pase. Savedir mon war li pe mars tre byen. Mont Buxton, 2882 dimoun in anrezistre pour vote dan sa eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Dapre zofisye ansarz sa stasyon, Percy Kat, li in kapab dir met keksoz anba kontrol. 7 er sharp nou ouver stasyon, san okenn difikilte. E parey ou war la, laliny in fini preske tonm ba, savedir nou pe fer en progre ase normal. Right now, a sa moman ki nou pe koze, i annan 500 dimoun ki'n fini vote dan stasyon nimero 2. Mon pa ankor al dan stasyon nimero 1 pour mon gete. Mon pe mazinen i annan ankor en 250 par la in fini ale. Ler nou lekip ti kot stasyon vote Mont Buxton, apepre 10 er 30 bomaten, zofisye ansarz Percy Kat ti pe fer bann prosedir pour ferm en bwat ki ti'n deza plen. Sirman sa ti pe ganny fer dan prezans bann diferan reprezantan parti politik. E aprezan nou pou al Cascade, kot nou pou zwenn Julian Auguste ki pou donn nou en rapor lo bann dernyen devlopman kot sa stasyon. Nou demann zot en leskiz pour sa move kalite son, nou pou retourn lo sa call en pe pli tar. E aprezan nou pou al Baie Ste Anne Praslin kot nou pou zwenn nou korespondan Guy Jean. Si i paret vote oubyen stasyon pou fermen apartir 7 er diswar parey ti'n progranmen, parski Grand Anse, letan mon'n pas laba, dernyen ler ki mon'n pas Grand Anse, ti 1 er apremidi, e deza la ti annan 1400 dimoun ki ti'n fini vote. Mazinen Grand Anse ti annan an tou 2810 dimoun ki sipoze vote pandan lazournen ozordi, e ler mon'n pase 1 er apremidi, mon pe koze la, la nou'n deza pe al tonm lo 4 er, an tou 1400 dimoun ti'n fini vote. E sa pa ti enkli bann dimoun ki'n sorti dan bann lezot stasyon spesyal ki ti annan dan bann zour oparavan. E annefe, mon'n koz avek sa zofisye ansarz laba, Msye Steven Rousseau, ki'n donn mwan lendikasyon pour dir zot lo bon semen, zot, e zot sipoze, avan 7 er, sa kantite dimoun ki sipoze vin vote Grand Anse, zot pou'n fini vote sa ler. Annefe, in servi en statistik en pe remarkab pour dekrir sa sitiasyon li. In eksplike pour dir toultan 85% dimoun ki vote dan bann eleksyon ki ganny fer. I dir zanmen i annan 100% dimoun ki vote. Alor, letan i kalkil statistik, 1400 apre 1 er apremidi, i dir, be vwala, alafen, letan 7 er i sonnen, mazorite dimoun ki anvi fer zot devwar sivik de kote Grand Anse Praslin pou'n fini fer li. Sitiasyon Baie Ste Anne pa ti neseserman parey. Annefe, Baie Ste Anne depi bomaten li ti annan en gran laliny, parski vote ti konmans en pti pe pli an retar, 7 er edmi sonnen. Zot ti annan en pe problenm bann vot ki vini sorti dan bann stasyon spesyal ki zot in kree o dernyen minit. Alor, in retard en pti pe prosedir pour zot konmans vote. E ler vote in konmanse, ti annan en pe fristrasyon de lapar bann piblik ki ti'n anlinye. Annefe, gran laliny depi bomaten. Ler dernyen ler ki mon ti'n pase 1 er apremidi, laliny ti ankor gran menm isi Baie Ste Anne. Donn lendikasyon pour dir sa 3000, plis ki 3000 voter, 3444 voter, ti pou ganny en pe difikilte pour zot fini avan 7 er. Me ler mon'n retournen la, preske 4 er apremidi, annefe, dernyen statistik ki mon annan, i baze lo 3 er apremidi, mon konpran pour dir 2117 dimoun ti'n fini vote. E ankor, sa sif i pa pe enplik bann dimoun ki'n vot dan bann stasyon spesyal an deor Praslin. E ki vedir ki, vwala, en sel kou, Baie Ste Anne osi i lo bon semen e toulede stasyon i kapab fini vote par 7 er diswar. Sa de stasyon ansanm, i annan antou 6254 voter, ki reprezant dan lansanm 8.3% kantite voter ki sipoze vote isi lo Praslin. Byensir, eleksyon zeneral, bann, apard ki elekte en manm pour Lasanble, isi Baie Ste Anne avek Grand Anse Praslin, bann dimoun osi pe vote pour en kandida prezidansyel. Bann kandida pour Lasanble i Doyace Barbara Gill Poris pour Baie Ste Anne, pour LDS, Kumarana Kana, mon demann leskiz pour sa non, Kumara Kana Padayachee pour One Seychelles, Churchill Patrick Gill pour United Seychelles, sa Baie Ste Anne sa. Apre, byensir, Grand Anse Praslin, i annan Wavel Joseph Woodcock pour LDS, Jean-Baptiste Yvon Esther pour One Seychelles e Louis Alvin Mohamed Grandcourt pour United Seychelles. Zistwar isi, dernyen eleksyon, se ki LDS ti ranport Grand Anse Praslin, me fodre note pour dir sa ti en lakours tre pros, par selman 24 vot. Mon mazinen tou lizye pou vir ver Grand Anse Praslin isi, letan stasyon i fermen oubyen lo granmaten ozordi, ler bann vot pou konmans anonse lekel ki'n gannyen, parski dernyen fwa, ti annan selman 24 vot ki ti separ le de dimoun ki'n fini premye e dezyenm dan sa distrik. E tandis ki dan lo kote Baie Ste Anne, landrwa kot mon ete la an se moman, sitiasyon i, nou pa konnen mannyer pou fini, me dernyen fwa, se United Seychelles ti ranport laviktwar par plis ki 400 vot. Vwala en pe sitiasyon Grand Anse Praslin e Baie Ste Anne. E aprezan nou retourn lo Mahé kot nou pou zwenn nou korespondan Marie-Claude Junieville ki baze kot biro Komisyon Eleksyon kot SACOS Tower anvil. Bon apremidi ankor enn fwa. Mon retrouv ou isi apartir biro Komisyon Eleksyon, kot nou pou vwar en pti pe statistik kot i konsern vot ki'n konmanse depi bomaten. E parey nou konnen, laplipar bann stasyon in ouver depi 7 er bomaten, a leksepsyon i annan enn de petet, pour en rezon ou en lot, ki'n ouver en pti pe pli tar, me parey nou'n antann avek CEO pli boner dan nou interview midi edmi, i ti dir nou ki sa bann stasyon zot pou reste ouver ziska en pti pe pli tar, zis pour kouver sa letan, sa lekar letan ki petet pour rezon ki in ouver an retar. Pour le moman, la, nou pa pe kapab ganny okenn interview avek bann dimoun kot biro Komisyon Eleksyon, akoz nou konnen i annan de eleksyon ki pe deroule an menm tan, pour elekte bann nouvo parlmanter pour sa setyenm Lasanble Nasyonal, ensi byen ki pour elekte en nouvo prezidan. Donk, bann dimoun isi i ase okipe pour le moman, me kanmenm, i annan serten lenformasyon ki zot in donn nou, ki i vo lapenn pour les dimoun konnen kwa ki pe pase, en pti pe bann statistik, ki kantite dimoun ki'n vote, akoz tou dimoun i anvi konnen si tou dimoun partou pe vote. Donk, en pti pe bann statistik ki nou pou pas lo la. Donk, a ler a 4 er, letan nou'n ganny bann dernyen statistik kot i konsern dimoun ki'n vote, dan 74 634 dimoun ki'n anrezistre pour vote, nou vwar ki i annan 44 485 dimoun ki'n fini vote, ki fer en total 59,6 poursan. E donk, i reste en total 30 149 dimoun ki pankor vote, apartir 4 er, letan nou'n ganny sa enn statistik la. E si nou pou vwar en pti pe bann distrik kot dimoun pe vote, lafason ki keksoz pe deroule, kote ki annan plis dimoun ki'n vote, e lekel distrik ki annan mwens dimoun ki'n vote. Nou vwar ki distrik Rivière Anglaise, distrik Rivière Anglaise, i annan 2908 dimoun ki'n anrezistre pour vote, e a ler ziska 4 er, 2082 dimoun ti'n fini vote, e se li distrik avek pli o poursantaz dimoun ki'n vote, sa i 71,6. I fer ki i reste selman 826 dimoun dan distrik Rivière Anglaise ki'n anrezistre pour vote, ki pankor vote. E lo kote dezyenm distrik kot plis dimoun in vote, e anefe li i distrik avek pli pti gin dimoun ki'n anrezistre pour vote, ki kalifye pour vote dan sa distrik, 1990, e laba i annan 70,6 poursan dimoun ki'n vote, en total 1405, e donk i reste zis 585 dimoun ki pa ti ankor vote, apartir 4 er la apremidi, letan nou'n ganny sa statistik. E par kont, Beau Vallon, li, i trwazyenm distrik kot plis dimoun in vote ziska ler, dan 3421 dimoun ki'n anrezistre, ziska 4 er, 2366 dimoun ti'n fini vote. E si nou pou get distrik kot mwens dimoun in vote ziska prezan, e sa i Bel Ombre. Bel Ombre, dan en total 3261 dimoun ki'n anrezistre pour vote, selman 909 dimoun ki ti'n vote ziska 4 er. Donk, sa i donn nou en lide en pti pe ki mannyer vote, bann distrik kot plis dimoun pe vote, ensi byen kot i annan mwens dimoun ki pe vote. E parey nou konnen, bann dimoun i annan ziska 7 er diswar pour zot al egzers zot drwa konman en sitwayen pour elekte en nouvo prezidan pour sa prosen 5 an, ensi byen ki bann manm Lasanble Nasyonal pour sa prosen Lasanble, setyenm Lasanble Nasyonal. E en pti konsern osi ki mon'n pran ransennyman avek Biro Komisyon Eleksyon. I annan dimoun ti pe demande si letan i anons rezilta, nou'n ganny dir ki rezilta pou ganny afise lo bann laport kot vote in deroule. E i annan dimoun ti pe en pti pe enkyet, petet diferan groupman, bann parti politik ki kapab vini pour vin regard rezilta. Petet sa i kapab an rezilta serten konfli. Me mon'n aprann avek biro Komisyon Eleksyon ki letan lalwa eleksyon ti revize, i annan en kloz ladan ki'n dir ki lalwa, ki rezilta i bezwen ganny afise lo sa laport kot sa eleksyon in deroule, e sa i leka. Donk, tou bann stasyon vote, letan i fermen, letan konte in fini e ki rezilta in ofisyel, in dir ki sa i rezilta final, en kopi bann rezilta pou ganny afise lo laport. Alor sa i dapre lalwa eleksyon letan i ti revize ki'n fer provizyon pour sa kloz. Donk, se sa ki koumsa ki i pou ete. Donk, sa i en pti pe bann statistik, en pti pe, ki nou kapab anmenn zot pour le moman, e ofiramezir, byensir, pli tar dan lannwit, nou a ganny bann detay e nou ava kapab pas sa avek zot. Mersi, Marie-Claude. Aprezan nou pe al zwenn Barbara Eugenie, ki pou donn nou en kontrandi lo sa ki pe arive dan biro vote pour distrik Mont Buxton e Saint Louis. Ziska prezan, tou le trwa distrik, Mont Buxton, Bel Air e Saint Louis, tou pe pas byen depi zot in ouver bomaten 7 er. An se moman, 1300 dimoun in fini vote dan distrik Mont Buxton e 1430 dimoun dan distrik Bel Air. E an se moman, laliny i preski vid, alor mon konsey bann dimoun dan lakour ki pa ankor vote pour desann e profite kan napa personn. E avek mwan, mon annan zofisye elektoral pour distrik Saint Louis, Msye Elvis Gilly. Msye Gilly, pour konmanse, depi bomaten, apepre kantite dimoun ki'n vote pour zot distrik? Dapre nou dernyen statistics la, 4 er, nou'n annan nou 1841 dimoun ki'n fini vote an 4 er. E sa i reprezant, ler nou kont lakantite dimoun ki'n vote dan bann special station, apepre 121 ki'n vote, e ler nou azout avek sa 1841, e nou get lakantite dimoun ki annan dan nou lalis elektoral, nou pe vwar ki i annan 76% dimoun dan distrik Saint Louis ki'n deza fini vote apartir 4 er. OK. E depi bomaten, eski zot in reisi ouver ler ki zot ti sipoze ouver, ki ti 7 er? Wi, nou ti ouver egzakteman 7 er bomaten, parey lalwa i prescribe. E nou'n on toudilon ziska la. E nou pou ferm 7 er diswar tanto, parey lalwa i dir. OK, savedir, ou pe dir si tou keksoz i mars parey i pe marse la, tou keksoz i an lord, savedir nou pe mazinen pour dir pandan lazournen, keksoz pe flow, dimoun in vin vote. Wi. Dimoun in vin vote, nou pa'n annan gran queue. Me i pa vedir akoz nou pa'n annan gran queue ki dimoun pa'n vini. Dimoun in antre 10, 15, 20, 30, i ale vote, e nou'n busy, me nou pa'n annan long queue. Sa ki en good thing, napa dimoun ki'n bezwen espere dan laliny, ni menm 10 minit pa espere dan laliny pour li vote. Avan sa, in fini vote. So, sa i en bon keksoz, i en bon siny. E ler mon pe get sa pace ki nou pe travay avek la ozordi, e la i preske 4 er edmi, non? Pe al lo 5 er. E nou pe get 76%. Nou pe anticipate ki petet by 6 er nou pou annan omwen 80% dimoun ki, si nou kontinyen ek sa pace, ki pou'n fini vote. Menm en pe plis osi. Selman mon pe vwar i pe al ase byen la. E i annan distrik ki zot kandida pa ankor vin vote. Eski le trwa kandida pour distrik Saint Louis in vini? Mon en pe busy akoz mon pe bouz diferan landrwa, me selman mon pa'n apersevwar ni kandida pour United Party dan laliny ziska mentnan, akoz mon ti la depi ler stasyon i ouver bomaten ziska la, ni pour LDS e osi independent candidate osi, nou pa ankor vwar li al dan laliny. Mon pa konnen si zot esper en pti pe pli tar pour les lezot dimoun vote, apre pour zot vote. Me nou annan kandida prezidansyel, Msye Revel Ramkalawan, ki ti vin vote anviron 11 er, 11 er edmi, li in fini vote li. E sa nouvo sistenm vote ki ou pe servi, ki ou pe swiv par let alfabetik, eski pour ou sa i en konstrent oubyen ou war li i pe marse? Okontrer, i mars tre byen, e sa lide pour separ lalis, in fer keksoz flow bokou vitman, e nou annan trwa stream, baze lo lord lalfabet, e sa in mars tre, tre byen, parey ou kapab vwar. La, a se moman la, tou nou bann stream i vid. Napa, nou pe esper dimoun vini ankor. So, i mars tre byen, mars tre vit. OK. Mersi bokou pour letan, Msye Julie. E se sa i en pti pe ki pe arive dan distrik St Louis, Mont Buxton e Bel Air. Gail. Parey zot ti kapab konstate taler, nou ti pe ganny en pe problenm avek son sorti Cascade. Nou pou sey al ankor pour zwenn Juliane ki Cascade. OK, aktyelman, parey mon'n dir, nou kot lekol primer, kot vot pe aktyelman deroule. Dapre lenformasyon bomaten, i ti konmans en pti pe pli tar ki son ler ki sipoze. Avek nou, nou annan Madanm Ramona Esparon, i la avek nou. Dir nou en pti pe, konpar li en pti pe bomaten avek lapremidi, ki mannyer keksoz pe deroule. Bomaten, i annan bokou plis dimoun, nou ouver en pti pe pli tar, dan 8 er, nou ouver, e osi vreman, 4 er dimoun arive. Me la, apremidi, eleksyon, akoz so bann dimoun byen kopere, akoz sa, en pti pe konplike. Selman, koze zot, realize, apre bomaten, pli aze. Selman, akonpanny kanmarad ki'n vote, bann formalite, donk, se en pti pe le. Me la, dapre lalis, dir nou en pti pe, kantite dimoun ki... Ver 3 er edmi, me kot nou, 1793. Dapre lalis voter, 793. Se koz vote dan lanvlop. Apepre 56. Okenn ki bwat ki'n plen? Wi, nou annan de bwat prezidansyel avek de bwat Lasanble Nasyonal. OK. E stasyon i sipoze fermen, eski ou mazinen petet sa bann letan, tou dimoun pou'n ganny letan? Son devwar sivik ki pou'n bezwen. Menm nou ouver sa, me E petet konsey ou annan pour dir bann dimoun ki ankor dan lafil, pe vin pli tar? Non, be desann, vini boner, petet al legliz, lanmes, ale lanmes Cascade, sa, kart idantite, be si napa, vini, nou a fer, vwar. Mersi bokou, Madanm Esparon. Mersi bokou. Parey Madanm Esparon in dir zot, zot ki dan lakour ki pe esper vin en pti pe pli tar, desann la menm, akoz si ou pe get vreman la deryer, e menm anndan petet get en pti gin, i preski vid, napa personn ki pe vote. Mon dir zot mersi. E ankor enn fwa, nou demann leskiz pour sa kalite son dan sa phone-in. Lafanmir Barbet i dir ki lafanmir i pas avan tou e zot pe demann tou fanmir pour viv lanmour pandan e apre eleksyon. Zot dir ki zot respekte tou lopinyon manm zot fanmir. Konman en fanmir, nou pe war nou annan sa respe pour lezot, menm si i annan sa eleksyon ki pe deroule. Nou respekte zot ek zot lopinyon politik ki zot annan, me selman nou viv sa lanmour lafanmir. Pour eksplik sa ki byen avek sa ki pa byen, dan en mannyer ki imen, sa bann manrmay i dan en vre portre ki zot annan devan zot, konman zot lavenir apre sa eleksyon. Nou bezwen respekte lopinyon sa dimoun ki pe koze. Son tan for i tou le 5 an. Me fanmir i ale pour lavi. Nou pa les politik pas par lao nou lavi lafanmir. E mon dir politik, eleksyon pou pase, pou ale, be nou lavi lafanmir pou kontinyen. Menm si en dimoun son lopinyon, dizon, dan nou fanmir i diferan avek nou, me nou pou bezwen aksepte li, se nou zanfan. Ou pa kapab dir li ki swa li pou swazir. Akoz la in ariv lo son laz kot li kapab fer son swa. Alors, ou bezwen respekte sa. Pwen ki nou reste for lo la, se ki nou respekte tou lopinyon lezot. Respekte lopinyon, ki swa nou zanfan, ki swa nou msye, ki swa nou fiy, nou bezwen kapab respekte zot swa e gard sa linite ki nou anvi pour nou konman en fanmir, konman en distrik e konman en pei. Reste touzour en fanmir solid. Dyaloge i enportan, vwar ekout tou manm dan lafanmir, aksepte lopinyon kanmarad. Zot pran tou keksoz dan trankilite, zot fer zot devwar, byensir. Respekte lopinyon, respekte rezilta. Lafanmir i en keksoz ki dan plan Bondye depi lo komansman, so i devret annan sa larmoni ansanm. Lafanmir Louange, zot, zot dir ki zot annan plizyer lopinyon politik, me kantmenm sa, zot viv byen ansanm akoz lafanmir i zot priyorite. Zot dir ki zot diskite, me zot respekte lopinyon kanmarad. Msye Louange i dir ki legzanp se apre eleksyon, zot in annan en zanfan e zot fanmir i ankor solid. Mwan avek mon fanmir, tou keksoz mon war i oke, akoz nou konpran kanmarad. Dernyen eleksyon in pase, mwan avek mon girlfriend nou ankor, sakenn i annan son krwayans. Me nou ankor la. Oke, i annan en pti baba in vini tou pa dan letan. E lide, i ankor parey. Mon lopinyon i parey pour li menm. Nou swiv kanmarad pour mwan, sakenn son lopinyon, me lanmour i lanmour. Nou toultan an souriyan pe riye, kan i ariv bann aktivite, nou toultan pe riye ek kanmarad. Fanmir, fanmir kot lakaz, napa lager, napa diskisyon. Vot en fwa dan tou le 5 an, nou viv koumsa. Bon, sa swete ki sa eleksyon sa va vin byen. Tou dimoun sa va fer en swa normal, respe desizyon kanmarad. Annou respe, annou fer li byen, annou fer dan kalm. Sa ki gannyen, nou respekte, gannyen, i selebre. Bann manm fanmir, viv byen ansanm kanmarad, ki arive sanmenm, pa fer vyolans. Lanmour pour kanmarad i la pour touzour li. Annou pa fer vot e annou pa fer eleksyon kas menaz kanmarad. Tou dimoun viv byen, dan lape, pa bezwen lager. E SBC pe gard zot okouran lo bann dernyen devlopman lo tou son platform, lo sa ki pe pase kot bann stasyon vote ozordi. Nou prosen nouvel pou parey labitid, nou pou annan nouvel franse 6 er e 7 er nou pou annan nouvel angle e tanto 8 er pou annan nouvel an kreol. Mersi pour ki'n swiv sa bilten spesyal e pas en tre bon apremidi.